jireenyinu galuudide tulallu junun fanne dagau gurrinu dude Have mercy on us, Lord. ምሕረት በእኛ ላይ ትምጣ ጌታ ሆይ ማረን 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 ጌታ ሆይ ማሊፍ ተኤ በረባር ማረን Have mercy on us, Lord. ለፈረት ለሎተረት በምድራችን ላይ በትውልዳችን ላይ ምሕረት ይሁን ilminamakun arcaun akka baalamu karraa dhaabatu የሰው ልጅ መራገፍ ይቁም maaliif wangeelli kee waggaa 100 lafa kanarratti lallabameera ወንጌል ከመቶ ዓመት በላይ በዚህ ምድር ላይ ተሰብኳል ጌታ ሆይ ምሕረት ይሁን araarnatu si yakkee araara sabni kun si yakkeera ይህ ሕዝብ በድሎሃል ምሕረት አድርግልን ingaa araar ይብቃ መቅሰፍት araar ማረን araar ማረን araar ማረን araar ምሕረት ይሁን araar ምሕረት ለምድራችን ይሁን araar ማረን araar ማረን ጌታ ሆይ araar ጌታ ሆይ ማረን araar ምሕረት በእኛ ላይ ትምጣ araar ማረን ጌታ ሆይ araar ማረን ባረት ልጠረት ካበክበረት በምዕራቡ በምስራቁ በሰሜኑ መጋላ ባድያረት በከተማው በገጠሩ ላይ araar ጎፍታ የጌታችን ምሕረት ቅሌንሳ አራራ ፍዲ አፎራ አራራ ፍዲ የምሕረት ዝናብ አፎራ ትምጣ ነጋ ፍዲ የምሕረት መንፈስ ትምጣ araar የሰላም መንፈስ ትምጣ araar ምሕረት araar have mercy araar mercy Lord araar ጎፍታ Lord have mercy on us እንgaa nutti araarami enough is garaa nutti hin jabaatin ulee abaarsaa ulee dheekkamsa kee nurraa kaas is that road of wrath ulee rakkinaa saba kana tumu ያ የመቅሰፍ ብትር ulee dheekkamsa kee nurraa kaas ይብቃ araar have mercy on us araar ማረን ጌታ ሆይ araar ጌታ ሆይ ማረን araar have mercy on us waaqa Lord abboota keenya amantii kan raajotaa kan ergamoota arras waaqayyoo keenya kan taate የቅድመ አባቶቻችን አምላክ arras kan jirtu bara baraan kan jiraattu deebitee kan dhuftu የነቢያት አምላክ ዛሬ ያለህ የነበር araar ተመልሰም የምትመጣ araar ምሕረትን አድርግልን siifan kadhadha dhiiga olichaatiin ጸልይልሃለሁ በዚህ ጊዜ furri waaqayyoo gara kee dhufu amma የእግዚአብሔር መንፈስ ይምጣ ወደ አንተ ወደ አንቺ sirraa dhufu ይምጣ ወደ አንተ ወደ አንቺ obboleessaa sirraa dhufu ወንድሜ ወደ አንተ ይምጣ obboleettii sirraa dhufu እህቴ ወደ